budak. Tumbat pa. Kaya niya eh. Una mo tayo, pahit na magpagkaon. Pahit na magpagkaon. Pagkaon ba? Ah. Naya pud mudagan ani uy. Hi Lily. Hindi ka sa mudagan, no? Haway ka. Hindi ka mudagan. Haway po dani driver ay. Lily, are you happy? Yeah. Are you happy? Where are we going?